Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Kechengsi angdeng Terang Rongchecho ningkan esek amei kebi pon. Thangthang achiklo niphai 11 ningkan 2024 arni Korkanthi constituency keparlo Phongbirik Ramsing Terang arong along kechengsi angdeng Terang Rongchecho ningkan esek amei kepeto pon. Lasonsi bangso amei along tirim chikimo pon along waisong avur sita matha pon. Lapen vomut vokan tame mesen lapen lama sitame ingthur pon. Lapen labangso amei along nangkachetongdun lake Phuding Terang, Dhonsing Terang lapen Dilip Terang atum nangchetongdun pen mei ardi pidun. Lapen meiphu Rubising Terang ahin pen lamthe nangkejaidun ke non kevangjilang aningkan seta Terang Rongchecho amei bi pon bomjilang pusi meiphu Rubising Terang ahin pen pherangke athengno lamthe nangthandun. Sonsi bangso amei ingsamjin pen pachun ponlo. Dongmukak pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Media person akorte atum, nelitum Rongchecho amei along mei chetong thek, mei chetongdun thek apot, alangtum aphan media person akorte atum aphan chorolo, pen te nelitum Rongchecho amei ningkan ko-an pen ne phisar atum, phusar atum kar-i angdeng ko-an lone nelitum chingvai chingsai chingkrung. Tapi pini an ke Thangthang 11 arni Ramsing Terang arong, Ramsing Terang arong mei pilo, mei kepado thek apot, Terang Rongchecho ari angton nelitum kurjon chelonglo pusi ning aronglo, pen ne nelitum ta bang bang ason kethek-ongde ta nelitum Terang Rongchecho amei pen ta nelitum ta thekthedet avedet ta lun tumu thekthedet ta nelitum Terang Rongchecho amei nelitum ta lam itheve ta kethanlo, rape thanlo, jipi thanlo, jipu thanlo, lasi nelitum ta ning arong. Hala tibula thak kachetangte atum sitame. Konat pen kodak an aterang si chepangrum ponlo? Kodak pen aterang. Nelitum chenam chenum ke hala Parokhowa, pen te Parokhowa to Birbar, pen te Langlokso, pen te pu heri, pilo la Bejepong, Ulong Komaji, Rongchecho hedi ansi nelitum Terang ansi pining kan si. Kaziranga ansi pining ke nelitum pangkang cholang. Borpung Tarapung ansi pining kan si ke nelitum pangkang cholang, ingdeng si bela, ansi hang nangkoklo lasi korte atum murti atum abang nangnelo, lasi ningkan hini tame nangtum si arjap hip nangpo pusi na tiri pi amei along ta nelitum langledet asonsi pini hip. Te la lama ingdeng hini kebi ponji aphan kachesik do ma lapen adim abang pini konane sik tang do son? Nelitum non ingdeng hini pu kesik tang abang ke meiphu pen ta ningje thip ke ne. Bonsita nelitum kecherai tang ateng lo. Nai Jaipong Rongbang Terang arong pusi nelitum ingdeng hini aphan mening than mek thekthedetlo, lasi Jaipong si, Rongbang Terang si, tu kebi aphan sik ponlo. Te la lama along isi arjan do, laso arjan aputhak pini than. La lama along ke Boterang. Boterang ko tumu ke pathik pen than. Boterang pensi Terang nangplang la ta kali. Ako ahut ili phisar, ili phusar abang. Abang ke Boterang atum ke, Bongkik atum abang asui pathe, asui pathe. La ke nelitum ta ili Rongchecho amuk kechekak ke nelitum than delo la Boterang keplang ke, nelitum aphansi abang asui pathe ahut, asui pathe ahut. Chomi an ke, bang aso chipipo chunu an ke bang nelitum aphan ke jo. Thesere thekubong binu luthe pini nang amipo nelitum aphan pathe nangpadinglo. Lasi so atum Boterang atum si pirthe nangpasunsi, minda nangpasunsi, sini yetang kori yetang kethoi aphan ta. Jo pini chehe aphan ta mo, chehe kirim so chunu. Hala langteng along nangkepip tang ho si. Inut ka nangke-et tang ho. Pen ta la isi abang ke la kethoi abang ta nelitum aphan. La nelitum chungkreng marjeng nangchui aphansi abang. Yang ke akhir ibe tu moning ta nelitum, anso se pangdangji aphansi nelitum ta, rat chetong, jat chetong, si nelitum ta, bor-i aphan ke nangtum ta chingkong di la. Rongchecho pen Rongchaicho laso aputhak. Labang ke Rongchaicho pen Rongchecho. Labang ke nelitum non abang ke Chaicho pu abangsi ri thip thela, chicho pu ta ri thip thela. Pini amei ta nelitum alut thui bonaiji, ta nelitum pini cheparai pon thela. Lasi Rongchecho alam abang ke nelitum ta klardak pen buduk thela. Lapen pini amei along kopi pisi cheparai pon, marsikjit kacheparai pon alamthe. Rongchecho. Rongchecho. Rongchecho pu cheparai pon. Rongchecho pu cheparai thip lo. Tame kacheparai pon kaprek dolang. Arpu aputhak kopilo pupo. Nanglitum Rongchecho arpu kachelar labangso aputhak kopilo pupo. Arpu kachelar pu ningkan hini aphan arpu kachelar pu ke nelitum paklang nangkok abang ke komane saru sarhang abang ta buta hai. Pente nelitum dak chebak kangtung bani korte nimuti ta Rongchecho amei along arpu ke hikang longlo, bani tum ta ningkan isi mei pu bachun bang pu mei kang longlo balong pu pusi nelitum ta la mei pu pen chun bang ta nelitum ta chornang. Ingdeng 32 Karbi Lammet Amei Rongchelu alongsi paman ponpo. Lapen tirikam atum ahin penta chesik chedang ponbomlo. Ingdeng 32 asengkan apharman Karbi Lammet Amei atiripi ameipi Rongchelu pathu aklam alongsi paman ponpo. Lasonsi Thangthang achiklo niphai 22 pen 25 an padoponji. Lasi atirikam atum pen kachesik kachedang pon dode sangse pen sai klem ponbomlo pusi Karbi Lammet Amei atirikam atum pen pherangke atum athengno lamthe nangchethandun. Tangte ingdeng 32 Karbi Lammet Amei atirikam pen pherangke atum athengno lamthe kaningje alam le arjupon-ik sinang. Manja pen Indrajit Teron report, Karbi Anglong News Channel. Nanglitum ladak pini ingdeng 32 Karbi Lammet Amei, ameipi along nanglitum ko-an chesik kachedang tang lason nangpachini tha. Aphrangsi ke la nanglitum pherangke abitung atum aphan nelitum tirikam amei ahin pen anparta Rongchelu arat ahin pen kardom nangchepajirlo. Nanglitum sonsuri asai che-o si dak sai amo kesik kedang along nanglitum nangkahumri-ik apot. Ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan sek ameipi aphan non ni kep bak si dolo. Thangthang niphai 22 pen 25 an pani phli apharman dak padopon-ikpo Rongchelu aklam along. Lasi nelitum kachesik chedang abang ke nelitum dode sangse chesik pon-ikbomlo. Nalo seni ajo phirlo sitame nelitum kenangsot kachesik nangji an chesik pon-ikbomlo. Jasemet tirikam amei ameiphu man kedo EM Surjya Rongphar sir abidi sore pen alangli akanghon, alangli atovar nangkethandunbom ajoine nelitum sikdang pon-ikbomlo. Lasi nelitum kesik kedang abang ke ongdung ketang si nelitum chetheklonglo. Jasemet nelitum donri amokha sitame nelitum kaselam cheng pon-iklo lapen ketangji angdeng si dolo. Nelitum lama kangthur adim, kesik nangji kachikimo adim, nelitum mei kedo adim, meipi kedo adim sitame nelitum kimrang pon-ikbomlo. Anparta nelitum alhi aphan kedengji adim, choran aboha pen chenglok anparta la ahin ahin pen kevangji Karbi Lammet Amei aro, longri amei, tiripi atum aphan kapado-ikji adim sitame nelitum sikdang-ikbomlo. Lasi nelitum chesik chedang abang ke kechun angdeng si dolo, ongdung nelitum kesik kedang tang-ik rangranglo. Laso along nelitum rong rup aphan kachethan kachimum nangji ladak lammet lamchong ameipi do, lasi ardi nangpido nangji pu abang nelitum ningkan isi aphrang masi kachesik do ladak. Nelitum lasi arong arong, Rongchelu punon, Rongplimplam punon, Rongtheso punon, lapen Manja alom punon, nelitum arong arong kachethan kachimum abang ke chuning pensi kecheng dak lammet ameipi doji pu abang ke. Lasi rong alom kethan kimum sitame nelitum chethan chimum laplo. Anparta Borjan constituency angkang si doji Rongchelu. Apotsi Borjan constituency angkang arlo sitame ongdung atum ke kachini si ke-onglo. Lasi nelitum ajat ahin pen sitame nelitum jasemet kachesik kachedang si dolo laso ahin ba. Oh, sir, tangte la non la isi la ameipi lo pute la ongdung Karbi Anglong arat la ove mi atum ongdung la pindeng sumpot singthangthe lason dokok ti lason nangli ahin pen pi than pachini la Karbi Anglong arat nama la ove mi atum ha. Karbi Lammet Amei, ameipi. Pindeng sumpot chot kali la lammet ameipi pulo tangte ove mi atum dun-ik. Kedunde si ke-ong. Phan 100 pen phan 50 ta dundede. Latum neli arjuju, pi apotsi nangtum lammet lamchong amei along dundedetlo. Puta nangthakthak. Dun ta nelitum sone choipo. Thekthe hirjir ma ketok thek, lammet ma kaboche thek. Pusonsi nangthaikok titi lapen ongdung atum ke therak duk titi pusi pu laso amei along kedun. Dun-ik haihe pusi pupo. Lasi pini neli nanglitum labangso apherangke akerap pen kapachini kangtung abang ke lahenlo. Karbi Lammet Amei pulo tangte Karbi alam kerai asong lo. Lasi isi akhei reng nangji pu tangte elam eki kedovek nangji. Elam eki jongsi kevirlo te isi akhei ta avelo, khei avelo te a-Karbi ta avelo, Karbi avelo te nangli neli ta avelo. Lasi ilitum labangso amei, asong ameipi along ilitum chetodun nangji, dun-ik nangji, komatne ke tangka maha penlo, komatne ke bidi sore penlo, komatne ke kachetongdun penlo. Lasi jasemet la kethurmi avemi atum nanglitum ameipi along vangnon, ajat ta klem-ik nangne. Dak Karbi alam kosonsi kechanji ma, kachingvai chingsai doji. Karbi alam kosonsi kachinghon nangji ma, laso kachethan chimum doji. Lahai along vang-iknon. Anparta la amei along nangdun pen nanglitum mohol nangchenepdun plep anta isi akerap lo. Amei along nangdun pen nangtum kengpak nangchibidun, alomso nangchibidun-ik thek seta lata isi akerap lo, isi akacheto lo. Lalo pu tangte la Karbi Lammet Lamchong asong aphan kanghon kaparlo lo atum, Karbi Lammet Amei kachari atum sitame aning arong-ikpikpo. Nelitum ason la lammet kaboche atum sitame ning rong-ikpo. Lasi labangso ameipi along akebi pen ha akesar do-an aphurun sitame lammet lamchong kachinghon ajoine, epi alam akai kereng nangji pu ajoine, dak kevang-ikpetji aphansi choningrilo. Lapen laso along jasemet nim alam van-ik nangne, komatne Hindu, Christian, aron kimi ta van-ik nangne, komatne ke rat chari amen ta van-ik nangne, BJP, Congress pen chenglo, kopine asong pusitame ilitum van-ik nangne, keduk keplang alam van-ik nangne, ilitum areng ke-ik areng kelok, ajon kethi ajon keding, ilitum kadokave lahai chipu-ik-e pin pen epi alam alammet aphan kachinghon amen pen ilitum ladak vang, laso akemang pensi vang-ik nangji pusi nelitum tirikam pen ma choningri-iklo. Lasi kejutsi abang ke la aro atum do-an atum sitame vang-ikvek nangji, lapen longri amei atum sitame vang-ikvek nangji pusi nelitum tirikam ahin pen choningridun-iklo. Athe nanglitum apharman si kesik kedang apotsi Karbi Lammet Amei aro longri amei atum an abang ke ladak Rongthelu aklam along vang-ik nangji pusi neli ahin pen choningri. Lapen pindeng abang ke ilitum non apor abang ke pindeng kachingthang si ke-ong-e ke-onglo. Tame laso along lammet lamchong amei ahut sitame methang apindeng pen vanglo te nelitum tirikam ahin pen sitame ning arong-ik. Sir, Karbi Lammet Amei ningkan eseng ameipi ke aningkanvang ta longlong talon ponbomlo. Lasi pining 32 angdeng abang ke dak Rongthelu alongsi talon ponpo, lasi labangso talon along aningkanvang pen non pining an kopi kacheprek theklong? Prekjak ason pi theklong? Kacheprek abang ke lahenlo, jasemet lammet amei ke tirikam atum asai angdeng ke jasemet hala aluhi atum aphan kedenglo, aro atum aphan kedeng lapen kecho kedo kethak kesik pido. Tame laso along ason ason akemang kedo pon nangji abang ke atiri atum. Lammet amei atiri kachari atum kopi akemang doma, alanglitum kopi akar-i doma, alanglitum aphansi ning achethe do. Sitame nelitum tirikam ahin pen keklem un. Neli methang amat ta lammet amei atiri along ningkan 9 bak dolo keklemdun Central Committee along. Lasi laso lammet lamchong amei ongdung adim dunpo, ining iduk ta do, chijinso meme ta do, chetherak meme ta do. Mantune lama kangthur ahut lama archok anta ave, lason adim ta ajahak adim chetongtonglo. Tame dak nelitum adim along, neli methang amatsi atiri abangphu pinaklo pusi ongdung lammet amei asong aphan man kepiji, lammet amei atiri atum aphan asap bak aning kaparongdunji, aning kaparong. Phuloni Longki Hanse amekar Arche Tokbi kopai kelangno pen ajok LP truck kapatong pen ajok apran dam nangjuilo. Tovar kedam ta chelang pame pensi dampo nangji, kalite akesung chetonglok tahai. Thangthang achiklo niphai 11 ningkan 2024 arni kangsam porphai 4 malom Loringthepi Outer Bobil Police Outpost keparlo Phuloni ahithi lapen gas agency adak along ihum hormu kepon agari LP truck registration number AS27C7462 Phuloni Longki Hanse amekar Bikrom Tokbi lapen Kakrung Rongpipi asopo Arche Tokbi arta ningkan 17 abang arni kangsam cycle pen kijuibom un ahut anung pen kapatong ajok adim along amat apran dam nangjuilo. Non amat kithitang abang arpum lapen truck atum aphan police atum pensi chepari dengponlo. Phuloni pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.